Tini 26 tarik, tini phungo just 7:30, 8ta onumani chini thani khobor sopaio. Naki Gondachora ebong Ambassa je route, Gondachora bazar ekdom gana, se Bogirot colony ekdom main road o duijon borokni hotta wngo, mane murder wngo. Borokni bumung wngkha, khoroksani bumung wngkha Topon Das, 30 bosor, ebong Joysa Tripura, chini IPFT ni bo somorthon, chini bidayokni nok gana tongo bong. Bumung khe Joysa Tripura, boyos onumanik bini bo 30, 31 obo hai boyos. Hingkhe chwng spot o thangkha, naikha, chwng sai phaikha bidayok soho, sei Gondachorani SDPO, OC, chwng borokno kora instruction chwng rikha, naidi je phano wngthung, je oro culprit tongnai, borokno immediate arrest khlaiwi borokno sasti rwna wngthung. Karon ei je tini joto saimano thangnai 23 tarikni kendro khlaiwi je oborot IPFT chwng 27, 28 ghonta oborot khlaimani pore, withdrawal khlaimani pore, o horono prai 2:30, 3ta somoyo horni obo gothona hini khnao, police ni bukhuktwi chwng khnamani. Hingkhe obo ekta just chini borokno bibranto khaina bagwi eba bui pre-plan babe ei je tini chini oborot protyahar khlaimani pore, withdrawal khlaimani pore, borok tini obo hai kaisa o jagao spot dead khlaiwi khoroknwino borok butharikha. Chwng obono ekdom oppose khlaio, chwng obono ninda khlaio, chwng obono selengo. Chwng naio chini party theke o borok jesa phano wngtho, je kunu dolni phano wngtho, je kunu gang ni borok phano wngtho, o borokno je kunu jaga tong phano bono ekdom kothor, ekdom sasti rwui bono oko saja rwnani bagwi chwng bono appeal khlaio ebong koio. Chwng taibo sanai, Tripurani borok bibranto ta wngdi, obo kunu chini dolni pokheni kunu obo oko kwrwi. Karon chini borok se Joysa Tripura, ekdom chini bidayok Dhananjay Tripurani nok ganani borok se, chini IPFT ni supporter bo, IPFT ni kormi bo. Hingkhe ei jagao tini IPFT ni wngwi Tiprasa khoroksa thwikha ebong wansa khoroksa bo thwikha. Borok dui bono tongmani, borok naki phai pherok phuru 2:30, 3ta somoi ki chuak rok de nungwi phaikha ba berai de phaikha, ei somoi ekta gotona wngmani. O gotona no chwng mane bibinno tabuk elaka o je bibranto wngwi tongnai rok, ba mane hoirani wngwi tongnai rok no ang koio, norok hoiran ta wngdi, police ni kam khaitong, je kunu dol ni borok phano, bono je khainai rok no bono saja rwna wngthok. Jotono hambai. আজকে 26 তারিখ এপ্রিল 2019। আজকে ভোর প্রায় 7টা, 7:30টার সময় আমরা একটা দুঃখের খবর আমরা পাই যে গন্ডাছড়া এবং আমবাসা সেই রাস্তায়, সেই রুটে ভগীরথ কলোনি, সে গ্রাম পাশে দুইজন মৃত্যুর আমরা সংবাদ পাই। সেই মৃত্যুর ব্যক্তির নাম একজন হয়েছে তপন দাস, আরেকজনের নাম জয়সা ত্রিপুরা। তাই না, আমাদের আইপিএফটির একজন কর্মী, দীর্ঘদিন আমাদের সাথে ছিল। তো আমরা সেই ঘটনাকে কেন্দ্র করে আমরা নিন্দা জানাই। এই অবস্থায় আজকে আমাদের এই দুইজনকে যে হত্যা চেষ্টা বা হত্যাকারী, আমরা চাই তারা কঠিন শাস্তি হোক। আমরা দলের পক্ষ থেকে আমরা নিন্দা জানাই, কারণ আমরা জানি গতকাল প্রায় 27-28 ঘন্টা আমাদের একটা অবরোধ প্রত্যাহার হওয়ার পরে ঠিক সেই গভীর রাতে 2:30, 3টার সময় সেই ঘটনা। কারণ এখানে আমি মনে করি এখানে কোনো গেম প্ল্যান চলছে, প্রি প্ল্যান করে বা হয়তোবা আমাদের পার্টিকে দোষারোপ করার জন্য সেই চেষ্টা, পরিকল্পনা, এটা আমরা নিন্দা জানাই এটাকে। তা আমরা পক্ষ থেকে আমরা এটাই বলবো, এই দোষীরা যারা মার্ডার কালপ্রিট, সে যে কোনো দলের হোক বা যে কোনো গ্যাংয়ের হোক, তাদেরকে কঠোর আইনের শাস্তি দেওয়া হোক, এটা আমরা আপিল করি। এবং সাথে সাথে আমি বলবো, এখানে যে ত্রিপুরা, তিপ্রাসা এবং ওয়ানসা জাতি যারা আমরা দুই দলের বা দুই জাতির মধ্যে বিভিন্ন এলাকায় বা বিভিন্ন শহরে আপনারা আতঙ্ক হবেন না, কারণ এখানে যদি আমরা লক্ষ্য করি, এখানে দুইটা জাতিরই দুই বন্ধু, সে জয়সা ত্রিপুরা এবং তপন দাস, তারা দুজনে হত্যা। এটা আমরা এটাই বলবো,